Kiwa chong chnong ka West Jaiñtia Hills District da yaksoh kti lang kiwa ka ri waroh kawi wow lehkmen ya ka lyngkhuh dap 78 snem i yoh laitlooid ka ri India, kawa tip leh kam Independence Day. Ya i lehkmen da pynman ha Jowai kam ka District Headquarter, neitæ ha Amlarem Civil Subdivision Amlarem, wa ha Hima Shangpung. Ha Jowai ya i lehkmen da pynman ha madan Jrisaleiñ deiwa wan u Montri ka chnat Bordiñ u A T Mondal, wow pynher ya ka lama ka ri, wei da chim u leh ya ka Rashtriya Salute neibynta ki 32 tylli ki dhap wa kynthup ya ka District Police Jowai, ka 61 Meghalaya Girls Battalion, Government Girls, ka Meghalaya Bharat Guide deilang wa 29 tylli ki skur wa yahkhmat da u Parade Commander, u Inspector Sunday Manar. U Montri hawa e yei klam da pynkynmoo u yei emkaam u man kiwa yatylli, wei da kdaw leh ya ki kamwa da ku ka jylla, wei da sam u ya ki khusnam cha kiwa jop, heiwa ha ka March Past heiwa nyngkong da yoh da ka JNV Mukhla Higher Secondary School Mukhla, heiwa ar da yoh da ka Jowai Public School, katwa heiwa le da yoh da ka Thadlaboh Higher Secondary School Jowai. Da sam leh ya ki certificates wa ki mementos cha ki Village Health Council, VHC, kiwa da leh bha neibynta u snem 2023-24, heiwa hapoh ka Amlarem C&RD Block da yoh ka Lamin Health Centre, yeiwa ye ki u pynkreh kam bha ya ka Chief Minister's Safe Motherhood Scheme, deiwa ye u pynkha khon 33 sien iwa man 100% hapoh ka thaw sumar, heiwa ym em tang iwi leh iwa da kha ha yung. Wym em leh ki khynnah wa chong kha dang khian rta, kamjooh kiwa pun khon na ki 1760 ngut kiwa chong chnong wa pait kani ka VHC. Da yoh certificates leh ka Laskeiñ Block Chutwakhu Sarhen Village Council, wa ye ki wow pynkha le ngut iwa man 100% hapoh ka thaw sumar, wei heini leh ym em kiwa kha khon ha yung, kiwa chong kha dang khynnah ne kiwa pun khon ha ka chnong wa em 113 ngut. Ka Thadlaskein Block Sabah Muswang Village Health Council da ye ka wow pynkha khon hapoh thaw sumar 37 sien, tangwa em phra ngut kiwa kha khon ha yung, wa le ngut ki khynnah wa pun khon dang khian rta ha ka chnong wa em 1831 ngut. Ki Village Health Council, VHC, toh kiwa da tipmit da ka sorkar nadooh u thoh Lakhmi Feb 2022, kam ki wow yarap u pynyatoh hapyrdi ka sorkar wa kiwa chong chnong. Da em leh ka khusnam neibynta ki thaw sumar wa ye u pynsñiawthooh yei emkaam wow pynduna yei kha khon, yow ye u pyndap pynbiang yeiwa emkaam ha yung ha sem yow lait neidooh i duk. Yeini da yoh khusnam ka Lumkyrwiang UPHC, ka Thadlaskein Block Sahsniang PHC, ka Laskeiñ Block Dawki PHC, wa ka Amlarem Block, yeiwa ye ki u lai sam ya ki tiar yada pun khon, wei wow yasyllok wow pynsñiawthooh ya kiwa chong chnong. Ha kani ka sngi da em leh i chaad i rwai da ki khynnah skur kamjooh kiwa chong chnong ka Jowai. Second Assistant Parade Commander, SI Chandraklam Pakuli, who is leading the first contingent at District Police Jowai. A big round of applause for the parade commander of the second IC commander and the After the Police Jowai, we have the 61 Meghalaya Girls Battalion Government Girls, commanded by Nandini Singha. Round of applause to them. The third contingent in the march past is the Meghalaya Bharat Scouts Contingent, commanded by Lavanya Alam. After the Meghalaya Bharat Guides Contingent, we have here the Meghalaya Bharat Guides Contingent, commanded by Ms. Puni Kama. Following the Meghalaya Bharat Guides, we have the JNU Contingent being commanded by Ms. M. Ali. The next contingent approaching the salutation base is the contingent from Marian Girls Higher Secondary School, commanded by Prof. Vikas Sharma. Let us give a round of applause for Marian Girls Higher Secondary School, Jowai. Marching towards the saluting dais is the contingent of Bethany Secondary School, Jowai, commanded by Ms. Melissa Suchiang. Let us put our hands together as we welcome the next contingent from St. Ben Mazzarello Higher Secondary School, Jowai, commanded by Ms. Mary. saluting guys is from Government Boys Higher Secondary School, Jowai, commanded by Mr. Nathaniel Wickrem. A round of applause for the next contingent from J-Star LP UP Secondary School, Jowai, commanded by Mr. Dichen Tariang. The next contingent approaching the saluting dais is the contingent from Government Boys Higher Secondary School, being commanded by R. Watani Shylla. A round of applause for Government Girls. The next contingent following the Government Girls, Secondary School, Jowai, being commanded by R. R. Kiru Das. Contingent approaching the saluting dais is the Jowai Presbyterian Higher Secondary School, Jowai, and the commander is Prashant Pare. The next contingent in the march past is from TJP Sirat Higher Secondary School, Jowai, being commanded by Shersham Fortress Ramtel. After TJP Sirat, we have the Thomas Jones Sirat Higher Secondary Section, being commanded by Vincent Rymbai. Following the Thomas Jones Sirat Higher Secondary Section, we have the next contingent from Cornelian Secondary School, Jowai, being commanded by Master Mr. Esai Dkhar. Ladies and gentlemen, a round of applause for the contingent from QC Springside Higher Secondary School, Jowai, approaching the saluting dais under the command of Miss Himahun Forty. Let us put our hands together for the contingent from Kiang Nangbah Government Higher Secondary School, Jowai, commanded by Mr. A. P. Rulitiki Pakma. Approaching the saluting dais is the contingent from Saint Michael and All Angels Secondary School, Jowai, commanded by Miss Pinimika Dao. Well, coming to the saluting dais is the contingent from Police Public Secondary School, Jowai, commanded by Miss Banwi Katarina Toy. Let us put our hands together for Spenraj Higher Secondary School, Jowai, commanded by Miss Eminaka Lakiang. The contingent taking the salute is from Little Flower English Secondary School, Jowai, commanded by Mr. Manbha Karen. The 25th contingent in the march past is the Tommy Memorial Secondary School, Mooralong, Jowai, being commanded by Lata Kumar. The next contingent is the Jowai Public School, being commanded by Tukan Kaur. After Jowai Public School, we have the 27th contingent from H.T. Singh Memorial Secondary School, Jowai, being commanded by Gary Ruben Nongtluh. A big round of applause for all the 27 contingents. Let us welcome the contingent from Nambi Higher Secondary School, Jowai, commanded by Shri Lorisuk Kumar. Let us put our hands together for all these contingents. As we also welcome the next contingent from Ambi Higher Secondary School, Jowai. Jaintia Higher Secondary School, Jowai, commanded by Mr. Willickson Nongtluh. The next contingent approaching the saluting dais is from Khattabok Presbyterian Higher Secondary School, Jowai, commanded by Mebalari Dang. contingent taking the salute is from the North Liberty Higher Secondary School, Jowai, commanded by Nambor Lamai. The last but not the least is the contingent from Christian Presbyterian Secondary School, Jowai, commanded by Mr. Nandiang Lamai. I've been flying.